amigos, hola, ¿qué pedo gente de YouTube? ¿O qué hacen? Volvemos con algo muy viejísimo que es Super Mario Bros. 3. Varios ya lo conocen, varios no. Ya tengo un progreso guardado, pero vamos a jugar este. Así desde el nivel 1 para que vean. Ya después voy a hacer una segunda parte. Si les gusta algo de aquí, voy a hacer una segunda parte exactamente sobre esto, para ver el progreso que ya tengo guardado. Y no, yo no uso hacks, porque el creador de Mario Bros. No permite hacks. No, les digo, el creador de Mario Bros. No admite hacks, pero sí admite ese tipo de cosas. Antes de que me digan, aquí está. Y pues Mario Bros. 3 tiene varios truquillos bajo la manga. Bien. Perdón si me callo mucho, pero pues es que tengo que concentrarme un poquillo, porque a veces están un poco difíciles de hacer los trucos. Y sí, ese juego, ese tipo de cosas, pues porque yes, porque a mí me gustan. Otro truco, si aquí donde está esa bolita, en las monedas, logran juntar 100 monedas, les va a dar una extra life. Una vida extra. Este es un juego que me gusta mucho. No me la sabía. Así con la maldita estrella. Sí, soy un hacker, me puedo saltar el... Madres. Por esa simple razón me gusta este maldito gato. No, yes sir. Tengo 7 vidas. Si haces un hack y juntas las 100 vidas de un sopetón, y si te pasas de 100 vidas... Oh, lo siento. Si te pasas ya de 100 vidas de sopetón, o de un solo, pues te regresan al inicio. Te matan. Aquí me va a aparecer un buen como... Demonios. Una vida. Ya sé que... De hecho, aquí me podía saltar los 2 niveles e irme directamente acá. Pero no sé, me gusta hacer nivel 4.
que todos tienen que agarrar este. Y vamos allá. No, no, no. Quiero enseñarles algo. No, ya no puedo. No. Creo que hay uno. ¡No! Sí, que estoy bien estúpido. ¡Le estoy apretando! ¿Por qué no demonio no brinca? Tengo que subir más. Es un karma porque me brinqué el mundo en la vez. Es un truco para engañar a este maldito hongo. Muy bien. Creo que si pierdo en sus manos, está haciendo una segunda parte. ¡Corre! ¡Madres! Estoy bien estúpido. No, no. ¡Qué verga! Hasta ahorita me di cuenta que está ese pinche barco ahí. No me había dado cuenta de eso. No me había percatado de eso. ¡Sigamos! ¡Sigamos! Vamos, carros, estás en la cara. ¡No! ¡No! ¿Por qué lo brincó? El espíritu. Aunque me lo mato en cuestión de segundos. Gaitán, no sé por qué eres un puto. Ahí está, cabrón, así se hace. Puto. Bueno, me tengo que ir. Creo. Bueno. Sí, sí, está bien. Voy para allá. Aunque, oye, papi, ¿me traigo el play? Es que ahorita mi mamá no está. Y digo, no, porque si le pregunto no me va a dejar. Ok, bye. Disculpen esa interrupción.